Jotono lamsogo haino hai teisa ani video o, hinkhe tabuk khe chwng dibor khiring khiring tamo khailai tong naidi. Ani baba biyang thangnani sotonwi tong ani ri no naidi eko. Hinkhe ani baba no twi rok tukurbai ri si chumya kho muthuna hwnma se thuna naiya ano yak sotonwi biyang jani thangna hwnwi twi haio eko phatar hasingo. Hinkhe naidi eko bo tamo khai hinkhe bo khum rok se tam jani tangwi tongo. Bo thuna muchungjakya haino thwngnani mangsi nai tongo phataro phaiwi. Khum rok bai thwngnani hamjago khum no nugwi bo. Tasingo waisa phai paikha hinkhe aphuru toisa nogo dai tonwi mani se muthuna hwnwi, abo se toisa yango no phai phina hwnwi twi hayokha ano toisa. Hinkhe ang bo bini ukrok ukrok riphrigwi ma tongo kwlainani kiriwi. Hinkhe naidi eko khum rok saphigwi tam tam khai tongo bo. Hinkhe tabuk khe biyang phaising thang naidi eko. Bo ayango khum kaisa naithok nukma tongo. Chwng thuma gana twi no nuhurwi tongo janala twi. Hinkhe abono bo naina bagwi se bo ano phataro twi haio. Aswk satung satung se twi tukurwi muthuna naima se thuna naiya bo khum no mangsi nainani, naina hinkhe nainai no bo yak sotonwi twi haiwi eko naidi. O khum no se aswk khe naithokjak swkha bo khaknani ta. Naila satung se kwchwng tongo haino dibor khiring khiring haino bono se khum rok phunugwi ma tong phaio. Tabuk khe sarik wngkha, hinkhe eko ang khum chini nokni khum rok torwi tongbaikha, belai kuchuk kuchuk wng tongbaikha hwnwi tani khibi baimani eko naidi. Hinkhe obo bo belai chugwi tongkha hwnwi jotono eko tan baijak, hinkhe toisa achaithung kisa bara khe hinkhe se naithokjago. Hinkhe obo khe ang khum waisa kaimani, hinkhe oro kwswngthung hwnwi ang wa kaiwi dukhui rwjak. Hinkhe eko naidi ang khum tani rwbaikha, hinkhe ang obono hinkhe yang lama kinaro kainani hwnwi, tamni hinkhe baksa jagao o twi lama kina kinar kaijak nugwi ang naithokjakkha, hinkhe tingwi ang bo tabuk khe yang kinar kinar kainani hwnwi kaiwi tongo tabuk khe naidi. Hinkhe ang khe khum kai tongmani, hinkhe eko mama phaiwi amano chwrai nairwi tonmani ta. Hinkhe mama phaiwi tabuk chwrai bwsano bawi nakha, bo tak tam khaina nai naidi, bo daily no ang nogo kwrwi, ang bazar rogo thangkha hinkhe bo chwrai bwsano bamwi ri bai khaui bike karwi yang waisa yang waisa guri rwo. Atwi wngwi chwrai bwsa bo bike rok ma kao, gari rok ma kao hwnwi bo bai mang thangna hwno, bono nukha hinkhe bo tei ang bai bo phaiya, bini thagu song bai bo phaiya, bini nana song bai phaiya, aswk khe mama no hinkhe hamjago bo. Bike ma kao hwnwi hinkhe iko thanglaikha tabuk borok bike kaui. Hinkhe tini ni bagwi video aswkno, next video teisa malaino.